tubabwiye yuko ano mavuta avamwo igitoro. Ico kibazo ndagivuga ati mbega ko ivy'igitoro navyo gute? Yarazidushikirije zikora igitoro. Mwese mashini zikora igitoro. Yes. Ni mashini dufise. Zishobora guhingura amaritoro 300 gusa. Ariko izo mashini zihingura igitoro. Yego ku munsi. Amaritoro 300 ku munsi. Yes. Amavuta horo ubona baswa mu mamoteri y'imiduga. Musanzwe ajyana amavuta Kibonobono. Ajya amavuta bahindura chaque kilometre yakwije imodoka. Yego. Iyo ava mu moteri. Mu moteri ajya kwa mu Kibonobono. Zo hoze urabe kuri Google yanditse librifia ikorwa muri ano mavuta. Igwaha sinaho wanyoye isumu. Irakiza bishano. Usigaje iminota 2 ivyo vyo naje ndavyemeza. Usigaje iminota 2 bomba ufise umu ukanywa byagenda byose. Nukuri birasohoka kabisa ico nico. Naho jewe David ntazoba nkiha. Ko ndazi imigambi nkiyi mu Burundi uzanye umugambo ushima ngo baye umwansi w'abantu benshi. Ego sanga wumva no kubaho mbengo. Benshi biba baradutelefona adutera ubwoba. Nukuri urumva rero nkaje ngaha ngenda nziti bon entre la vie et la mort. Kere y'umumama tumugiriye césarienne. Aya niyo mavuta twamutera twaca dushira mu iserenge tukamutera mu mubiri kugira ngo agende yoze bubabare anyaruke koroherwa n'ingoga amadulere yose. Kenshi nk'iyo yagize imvune abantu bagwaye paralize dushobora kwisiga amavuta Kibonobono gacira. Ari abantu bababara mu ngingo amavuta Kibonobono. Hariho rero abavuga ko cyane amavideo menshi cyane yemeza yuko aya mavuta avura ibivyimba byo mu nda. Ibivyimba vyimwe vyimeza mu nda bagenda kukopera hariya ukibona mbere ngo unywa aya mavuta Kibonobono. Nturi uri nk'umumama ngo ntushobora kugira burya ruda ngo hajya ngo usanga abamama bafise inda ivyimvye. Ni vuga ngo aguma ari kuri tayi imeze fresh kandi ngo akaguma aboneka nk'agakumi. Ndabaramukije mwese bakunzi bisamirizi IREBE FM 91.4 bese no kuri site web yacu ya IREBE FM akaba ari wezi 3 akaburungu IREBE FM akaburungu.com. Nongera ndabaha ikaze mu kiganiro musanzwe mukurikirana igihe cyose novuga ku isamirizi ya IREBE FM iterambere rusange aho tuyaga n'uwo wese yakuye amaboko mu mpuzu akiteza imbere agateza imbere n'igihugu cyo cyamwibarutse. No kuri YouTube kigaca kumbese murabizi neza yuko twama turi ku kivi twama dukorana twiruka inyuma y'uwo wese kumbure abayi mu bikorwa na cyane cyane mu byiterambere. Ndabibutsa yuko turi muri wa mugambi wo gushigikirana cyane cyane yambona kazuze y'igihugu cyacu 2040 igihugu iyo Burundi bwifashe 2060 Burundi biteye imbere. Rero no munsi rero ndi hano muri koperative canke microfinance canke company bivana no kukumbura weed canke uko vyokorohera. Ni muri Kibonobono oil company. Kumbure baraza kutubarira byinshi kubijanye na Kibonobono. Mbega Kibonobono ni je bino bambariye kumbure hari byinshi nari sanzwe nzi kumbure ngaha mu Burundi hari byinshi dushoboye hari byinshi twokora kumbure hamwe n'umuzungu canke n'uwo wese atari mu Burundi yishite ngaha mu gihugu cyacu kibaza ati mbega ibi bintu mbega bikorwa gute mbega bwabundi binyu birashoboka bwabundi kino gitegwa canke bino bintu barima birashobora kuvamo ibintu byomarira novuga akamaro igihugu byozana iterambere kuri wa mujwe no kumbure yabuze akazi canke kuri wa wundi yifuza kwiteza imbere. Turaza kuyaga byinshi kumbure numwe muri mu basanzwe babarongoye batwiganira byinshi mbega bikorwa gute mbega bigenza gute muri Kibonobono. Mbega Kibonobono niki mbega ikora ibiki mbega nta bindi bakora atari kujanye n'aya mavuta. Reka kumbure rero sindabicisha amajambo menshi kuri mikro kumwe na Beni behind camera nisike professional. Ikinyamakuru naco ni IREBE Media IREBE FM 91 n'ibice 4 n'amahoro bose. Amahoro cyane ndabaramukije ndongera ndabashimira bamwashitse hano dusanzwe dukorera na societe cooperative Kibonobono oil. Nshimira kandi n'abariko baradukurikirana kuri IREBE FM. Ego jewe muriko mukurikirana nitwa David tubisabe. Uretse ko muri no minsi menyekana cyane ku izina rya Kibonobono bivanye n'uyu mugambi nahamagariyemo abarundi ngo barime igiterwa cy'Kibonobono mu Burundi. Ego abundi bwo ariko numva muvuga ntabwo mwibeshe iyi societe cooperative dukurikiza imbono
y'umujama wacu yatuzaniye aduhimiriza atabarundi nimukorere mu makoperative kugira ngo tubashe gushika ku mbona kazoza igihugu cihaye. Rero ni hano muri karibu tubasangize ivyo dukora hano kumbure tubisangize n'abariko baradukurikirana. Ego murakoze cyane, urumva yuko tutigeze twihenda inzira ni yindi nyene. Yes, twatumbereye urugo rwiza, urugo rumeze neza canke ishira hamwe ryiza. Yes, mbega wibaza yuko Kibonobono niki uriko uradukurikirana, ikibazo cyo wibaza mbega Kibonobono niki? Urashobora ko atari ubwo bwa mbere kumbure wumvise rino zina canke wumvise rino shira hamwe, ndabizi benshi musanzwe mubizi, ariko ariyo nk'umuntu ashobora ko yacumvise n'uwose mbega Kibonobono niki? Kibonobono niki kimeze gute? Urakoze, nkuko mubivuze ndazi benshi Kibonobono barakizi kuko haize n'imisi itari mike turiko turavuga Kibonobono barabonye, ariko n'abatakizi babanza kudusaba ngo nimutwereke amafoto tukayabereka, usanga baravuze ati cyo kigenda kizi n'abandi ushobora gusanga ngo cyo tukiri abana iwacu cariho. Kibonobono rero je novuga yuko ari igiti, ni igiti kiri mu bwoko bw'ibihahe kubera ko cera n'ingoga, kiravumbuka mu gukura, hanyuma kandi uko nyene kivumbuka rimwe na rimwe iyo kidafashwe neza hari n'igihe kitanaramba, ariko ni igiti cabonetse mu Burundi kizanywe n'abazungu. Abazungu baje bazanye ikawa, baje bazanye n'ikibonobono. Igihe umva bari bafise ihangiro ry'uko Kibonobono corimwa kikazofasha mu kuzana amahera mva makungu. Igihe rero abazungu baba n'abarabo barakirimye, baragihaye abarundi barakirima, abakurambere abo twagiye tubona naho twagiye duca mu bigo nka Izabu n'ahandi baradushingiye intahe baratubwira yuko igiterwa carimwe mu Burundi mu gihe c'abazungu kandi ko bagishora bakaronka amafaranga. Rero twebwe twahora tukibona kiri ngaho mw'ishamba hirya no hino cimeza, ego, ariko uno musi cyagarutse rero ari igiterwa kidasanzwe gushika uno musi muri Afrika. Ibihugu bimwe bacita ko ari izahabu yamira canke yerera hejuru, ahandi bakacita ngo ni main de Dieu, kuboko kw'Imana, bivanye n'akamaro gifise mu bijanye no gukiza indwara. Hanyuma tweho natwe nga mu Burundi, jewe kuva ntanguye kuvuga ivy'ikibonobono navyo nahereye naho ngeze no musi sinoreka kwemeza abarundi nababwire yuko ari diri yibereye aho umuntu wese yarakwiye kumenya, hanyuma akakivyaza umusaruro cyane gose. Uratusiguriye neza cane, novuga muri bimwe umwe yoca yifuza kumenya ati mbega ivyo bintu biri mu Kibonobono ni biki, bivamwo ibiki? Urakoze cane. Ikibonobono kivamwo ibintu vyinshi, uretse ko jewe nja kuvuga bitatu gusa twahisemwo. Ikintu ca mbere nuko twe twifuza kurima ikibonobono, mbere apana cifuza turiko turakirima, tumaze kurima amahitari atari make, turiko turadandaza n'imbuto ku banywanyi ba koperative, baramaze kurima amahitari atari make. Ku izina rya koperative turamaze kurima hegitari zishika kuri 12 mu ntara zitandukanye, kandi na n'ubu turiko turabandanya. Rero ikintu ca mbere tuzokora mu Kibonobono coco cari gisanzwe kinakorwa, basanze ishirahamwe wape yari yaravyigishije abarundi, ni gupompa ibiterwa dukoresheje amababi y'ikibonobono. Hamwe ku mababi amarira ikibonobono ugiteye kuva ku musi wa mbere ku mezi 5 ahantu hashushe no ku mezi 6 ahantu hakanye, kirama hari utubuto kizana, usanga ari akantu kamwe karimo utubuto dutatu. Rero izo mbuto twebwe rero nizo dukeneyemwo hakuru kubera zirimo amavuta menshi cyane. Ayo mavuta rero niyo turondera, hanyuma kandi urazi amavuta tuyaronka iyo turiko dukanye ibintu runaka dukamuye, bijya bisigarira rero ibyo bita amarezidi canke iturto, biriya navyo ni
ifumbire ikomeye cyane, ifumbire izimvye ifise akamaro kanini, ikoreshwa mu bihugu bitandukanye ku isi, iva muri ico kibonobono nyene, mu kibonobono isoko mpuzamakungu, ifise igiciro kirenze. Ego rero hakuru n'ivyo twebwe bitatu, kuva n'iyo fumbire itangaza, cyo kimwe n'amavuta tuca turonderamwo n'imiti rero yo gupompa ibiterwa dukoze mu mababi. Ariko tugaruke kandi gato kwayo mavuta rero nayo avamwo ibintu vyinshi. Amavuta nyene mwadufise amavuta twebwe kera nko ku bazungu urumva niyo bacana amatara kubera araka. Aya mavuta araka neza. Bana hari ikintu bita petrole lampa, irya petrole lampa bashira mu matara, ifise n'akagozi. Yego, amavuta araka neza cane kandi akaka yitonze. Bariko barankurikirana ku myaka mike mfise, twarakoze buji ikozwe mu kibonobono, kuko utoye zirya mbuto kazitonora indani hari akantu kera, kacushira nko kuri firari gatire urutsinga, kadomeka kamwe karaka kitonze, kagaha kandi ahosha kandi kakaka. Rero ukoro buri kuriga canke muriko murafungura mwaraheze kabisa, karinda muca kuryama atarundi rumuri mukoresheje. Rero abatari bake barikoresheje. Hama kandi harya n'amabuji, dufise ikibonobono turashobora gukora buji nziza cane, ko baje bose ubona bakora amabuji matière première azikura muri ico kibonobono. Hanyuma uvuga ko ayo mavuta araka. Hariho rero n'imbabura, izi mbabura batekesha zigezweho mu ntumbero kugira ngo bakingire ibidukikije, usanga ziba zikeneye amavuta. Imbabura rero zikoreshwa n'aya mavuta y'ikibonobono, novuga ko ari nk'iki, ni nka gaze yibereye aho. Ukoresheje ayo mavuta mu guteka ni neza cane. Ayo mavuta nyene araka neza, ukongereza volume, usinzi nimba ari volume. Yego, ugateka ibiharage, indagara, ivyo kurya muri make. Izo mbabura rero ziriho, twebwe gusa nabonye Kenya, kubera Kenya baratwigisha ibintu vyinshi, bobo baramaze no kuba bazifise imbabura zikoresha amavuta y'ikibonobono. Yego, zikoresha amavuta y'ikibonobono. Nayo abahungu nabonye bakora, arana nabonye ko murengera tuzohura ba entrepreneur bisaba tumenyane, bakora imbabura. Yego, nabonye ko nabo nyene arizo bakora ziba zikeneye amavuta, baronsere nk'aya y'ikibonobono ni bon. Ariko nibaza yuko ntawofata amavuta y'ikibonobono aya bayakoresha mu byo guteka. Oya, n'uwo yakoresha mu byo gucana. Oya, gute rero ibindi bindi bikomeye. Gusa nari nkivuga ivyo akora. Hanyuma nari navuze yuko hariho abayita ngo n'ukuboko kw'Imana. Bayita ko ari ukuboko kw'Imana kubera akiza Nigeria. Turavugana mugabo ariho nivyo dusoma baranditse, hari n'ibitabo bivuga ivy'ikibonobono, bamaze kwemeza yuko ikibonobono kivura ingwara zirenga 80. Ingwara zirenga 80 ku mubiri w'umuntu. Rero urumva ariho abayakoresha mu by'ubuvuzi, kandi abo ni benshi, kuko abanyaburaya bene wacu bakubwira yuko ata farumasi n'imwe ya buraya itabiri mu mavuta ikibonobono. Nta farumasi n'imwe y'Iburaya itarimo amavuta y'ikibonobono. Aha mwaje kuri biro, hariho umuntu akuze, abantu nyine ubona baba bavuke ngaho mu gisagara, yashise avuga ngo je nyihera ayo mavuta. Bambwira tubwira, tubona abantu benshi muza kurondera amavuta ngaha muyaronderera iki. Bati jewe ndi umuganga, kandi umuganga wa kera. Kera iyo umumama tumugiriye cesarienne, aya niyo mavuta twamutera, twaca dushira mu iserenge tukamutera mu mubiri kugira ngo agende yoze ububabare, anyaruke koroherwa n'ingoga, amadulere yose. Nukuri ikibonobono ati vy'ubu tubona yacyaba ngo nta mashure ngo ni za potopoto. Rero umva ari abantu rero bavuga yuko kenshi nk'iyo wagize imvune, abantu bagwaye paralize, dushobora kwisiga mu kibonobono ugakira. Ari abantu
bababara mu ngingo amavuta y'ikibonobono. Hariho rero abavuga ko cyane cyane amavideo menshi cyane yemeza yuko aya mavuta avura ibivyimba vyo mu nda, ibivyimba vyimwe vyimeza mu nda bagenda kukopera hariya. Hama kandi hariho n'abavuga yuko rero ico cyo nibaza ko ari ico bakora lavement nettoyage munda ma intestin ubucafu bwose, ibinure bidakenewe, ibintu byose tuba twatewe n'ibivuta vy'ivyo kurya turya, cyane cyane kubera ko ngo mu Burundi dufungura mu ijoro, ivyo bituma tugira ubucafu bwinshi. Rero ngo ntidukaraba, rero byo kudakaraba ngo ni kimwe mu bituma dupfa kare tugashikana imyaka myinshi. Kandi ngo bakavuga ngo ni kimwe ngo mu bituma nk'umuntu nk'umudamu mwabanye ukamutwara ku myaka 18 ukabona ko ari sawa, abyaye kabiri gusa ukaca usigara umubona umenga ngo si imyaka 50. Bijya byose ngo birava ku kugene tutagira isuku mu mubiri, umuntu agaca aboneka nk'umutamakazi. Rero inganyari bavuga ngo abakonesere bajya tubona hariya mu birori bikomakomeye mu mateatre, bariya n'abantu baba bazibanga cyaya mavuta y'ikibonobono, ugasanga warakuze ubona umustar ari kuri YouTube cyangwa kuri televiziyo aguma ari top ntasaza kandi agize akantu kose baragakunda. Nukuri ivyo byose rero biva kuki ukibona mbere ngo unywa aya mavuta y'ikibonobono nturi uri nk'umumama ngo ntushobora kugira rujya ruda ngo hajya ngo usanga abamama bafise inda ivyimvye, ni vuga ngo aguma ari kuri tayi imeze fresh, kandi ngo akaguma aboneka nk'agakumi kibereye aho. Ama kandi bakavuga yuko nk'imishatsi rero nk'ijya mishatsi y'abazungu, imishatsi cikagurika yiwande ko bakeneye aya mavuta y'ikibonobono. Noneho biravye no kuri Uburyo ari mavuta ya mbere azimvye cyane akoreshwa mu gukuza imishatsi kuyigira miremire no kugira ubwanwa, cyane cyane n'urya rukoba rw'abazungu n'abahindi. Kandi bavuga ngo batisize mwe n'aya mavuta bamukanya ngo usigera umubona bose ngo bigaragamba ku mubiri, kuva ngo urya rukoba rwabo ruba rukeneye, hari amavuta abakenewe. Burya rero bahavuye bavuga yuko arayo ikibonobono. Rero uwo n'uwundi muce ukoresha aya mavuta. Ikindi gice gikoresha aya mavuta sindagitseba ko cyane ni igice cy'abazungu nyene n'abantu batandukanye bizera yuko wisize aya mavuta ebana uba urakora business, imigisha, inoti, gukundwa. Nko ngaho Tanzania bakoramwo isabune, uzosanga bavuga ngo isabune ngo ukitumia inarudisha mapenzi katika wale waliotengana, ngo inaosha mwili, ngo husafisha nyota. Gutuma ngo muri abastare ndani kiri mu ronki biraka byinshi, bavuga ati bana genda ikiganiro ku Irebe aja kurambia manganda yagutse abadandaza bose bana ngo urumudemu ngo byaranse ngo batipe ngo batakubona no wisiga ngo Kibonobono ngo utangura kugira ikibazo muri WhatsApp, usanga abantu bose ngo bagomba bakurondera ati rero kirakura n'inyatsi imikoshi. Ivyo rero n'umuzungu yaravyanditse kuri Google biriko, ariko ngaho mu karere ho baca bongera ko bakavuga ati wewe ukabuzi neza yuko ubangamirwa n'amarozi, ukabuzi neza yuko ngo hariho imitima ngo usanga ngo diabete ngo yindokana, ikintu cyose cy'uburozi akubwira ati naya mavuta Kibonobono. Hariho amavideo menshi y'abanyarwanda bakobwa hariho amaze imisi basigura bavuga ati Kibonobono kubaho mu rugo mudafise Kibonobono nimba mutayafise amakosha nk'ibi vy'amashano nk'aha mu gisagara, twebwe abantu babaho batagira amavuta y'Kibonobono. Igwaha sinaho wanyoye isumu irakiza bishano usigaje iminota 2, ivyo vyo naje ndavyemeza. Usigaje iminota 2 ngomba upfa isumu ukanywa byagenda byose, nukuri birasohoka kabisa. Ico cyo nico rero urumva ariho uwundi mugwi ukoresha ayo mavuta muri ivyo. Kandi ayo mavuta arakoreshwa rero muri industry. Dufate nka jewe nari nayarondeye ngomba kwikorera isabune na omo, aca nsanga na mavuta zimvye ku isoko mpuzamakungu, aho ushobora gusanga litiro imwe irashikana nk'amadolari 100. $1 litre
dolari 100. Wasanze harimo igihombo hamwe wokora mu isabuni ho barimo igihombo aha ntayo bogura nko konona buri kurono yego hanyuma rero ariho rero n'abandi baba yakoramwo amaribrifiant n'amavuta wari ubona baswa mu moteri y'imiduga musanzwe ajyana amavuta y'Ikibonobono ajya amavuta bahindura chaque kilometre yakwije imodoka iyo ava mu moteri ajya kwa mu Kibonobono ibyo byo nivyo twebwe ngaha mu ihangiro dufise ndibazangira ngo tuzobushika hanyuma ikindi kintu rero ariko urazi kubiravye umenga birasa ajya y'amavuta bayibashira mu moteri asa nkuko nyene kwe sohoze urabe kuri Google yanditse librifia ikogwa muri ano mavuta nukuri hanyuma ikindi kintu rero bagiye tuvuga abantu badutahure tubabwiye yuko ano mavuta ava mu igitoro ico kibazo yandagiye ati mbega ko ivy'igitoro navyo gute yo nk'ubu ariko ararimya cyane gose reka ndakubwire hariho ntuzeye station nk'uko twavuga Inter Petrol yo mu Butaliyani twa Eni yatanze miliyoni 210 z'amadolari muri Kenya kugira barime Ikibonobono ntumbarire baba bashaka iki rero bashaka yuko bagenda gukoramo ico gitoro bita biodiesel ni gitoro cy'ubundi bwoko reka ndababwire aha ngaha twebwe turafise mu diaspora sinja kumuvuga izina ariko yarampaye uburenganzira turabivuga ntaco arafise imiduga yiwe ngaha igenda hanze rero abonye gihe igitoro gitanguye kubura zaramubaje abona ko agiye guhomba imiduga yigiye kumara ihagaze acagenda muri company ikora ama machine ahingura igitoro muri Amerika izo machine acarazikoresha acarazishipinga arazirungika yarazidushikirije zikora igitoro muri machine zikora igitoro yes umunsi umwe nzobahamagara ndazibereke zerekana ko zirazimvye pour plus de sécurité hama mugabo kandi nk'imashine dufise zishobora guhingura amaritiro 300 gusa ariko izo mashine zihingura igitoro ushobora amaritiro 300 ku munsi yes ariko tubavuganye yuko intambwe ya mbere ndi guhamagara abariko baradukurikirana bose turime Ikibonobono ntaguciriyemwe aho nyene jewe ndi umuntu ashaka kurima Ikibonobono no kirima gute no kirima ryari no gitabira gute bakoze kubera ko Ikibonobono kizimvye cyane ku mpuzamakungu cyane kubera nk'ayo mavuta turiko turahinguramwo urabona aya ni bio ni naturel aya rero nta kindi kinavanzwemo nta n'amazi arimwo ni Ikibonobono gusa n'amavuta nico tuyikorera turiko turashinga uruganda rw'ikirundi ngaho dukoramo n'amavuta mugabo no muri metarusa batevye kuma devi badukoreye machine ikora hano mavuta nkaya razimvye ndetse nk'ubu twebwe nkaya turagurisha 15,000 amamililitiro 65 rero nk'ubu urabona si umurundi wese yoshobora kugura ano mavuta mugabo tuyagurishije 15,000 ngaha tuba duhomvye igisabwa nuko twoyagurisha hanze kuko hanze nkaya ako kamwe ko aka kamwe nkaha kugwa niburi amadolari 15 $15 ngo twoshira kuri toya berbe uja gusanga turi hafi 45,50 gutyo urumva ibyo 50 na umva kuri 50 bako tuba duhomvye 15 mugagurishije 15,000 nga ariko naho tukagurisha 15,000 je nkoze ibiro 10 nkoze ibiro 10 ndakuramwo inyungu y'umba 500 koze ibiro 10 nahemza abakozi nakoze n'ibindi byose ibiro 10 bya bujya bubuto ivyo navyo nshobora kuba nabironse nko ku biti bitatu igiti kimwe canke ibiti bibiri gutyo nateye rero niko ndishura ku kibazo n'ubu rero kugira ngo turonke isoko
nziza Kibonobono kitubere oro nyezina nuko tugishora hanze ubu namaze kuronka abantu benshi amakampuni yo muri Canada Australia Iburaya bashaka kuza baratwara no mavuta no mu bihugu by'abarabu natangiye kumva bambaza ingene boza barayatwara umva barayakoresha cyane gusa nabwiye ubaho udafise amavuta y'Ikibonobono mu nzu ikwibesha nukuri ugomba kuzopfa kare ku myaka 40 urumva kuma utaronka n'ibihumbi 5 mu mufuko kandi umuti uhari amadiri nukuri zahabu tuzirondera hatariko rero ibi bica bituma batwexija kurima dukoresheje umwavu w'ikirundi ivyo harero ndakwishuye twogitabira gute aho rero ucurambaza ati twokirima ryari tukirima mu gihe c'imvura nk'ubu twebwe twatanguye gutera kuva mu 11 tuzobandanya dutera gushika mu kwa gatatu gushika mu kwa gatatu kigaca cimbuka ryari amezi 5 ahantu hashushe aho Bujumbura aho nabonye kuvyo nigiyeko ngira nawe mezi 5 ntashika yego nko ku mezi 4 utanguye kubona bitanguye kuzana amashugwe Bujumbura hose hashushe niko bimeze rero anako ndavuga umva muri saison de pluie igihe c'imvura hanyuma ushaka rero kukirima urumva kubera ko dukeneye gushora bisaba aho hanze ngaho hari Ikibonobono cimeza uca duhamagara twebwe rero kace tugira koperative bisaba rero uje muri koperative kugira tuguhe imbuto yizewe kuko turafise isoko yo hanze y'imbuto Ikibonobono bazotugurira rero hari imbuto bemera rero ugiye ukakirima utacenga muri koperative uzoca usanga utuzaniye imbuto twebwe tutemera twakijana hanze usanga barayanse ari mu gihe tuzoba dushoye imbuto babo kandi aho nyene twebwe tuba dushaka yuko kandi no mu gihe tuba duhimbuye wewe warimye tube tukuzi imbuto twaguhaye kwivamwo amavuta dushaka kindi tube twagukurikiranye uburyo ico kintu wakirimye kugira ngo utazotuzanira ikintu wagiye gutabiza angere chimique uco usanga rero twayakoze turasohoye hariya bapimye babonyemwo ko harimo ikintu chimique cagiyemo ngaho baca isoko iba ipfuye kandi tuba duhomvye ivyo bituma rero dutegerezwa gukurikiza izo norme kandi tutirengagije yuko gukoresha umwavu w'ikirundi kama ni ari we sawa ako kantu bakumve neza cane neza yuko ko Ikibonobono gikenerwa ko gutabigwa hamwe n'inzenya kutabigwa nangre nuvuga zikirundi naturel nuvuga bavyita mu kirundi baca vyita ifumbire y'ikirundi kama hapana kuvangana za engrais chimique usize mu engrais chimique ubononye kubera umva twononera isoko nako gaca duhomba kandi rega harya ibintu biri organic nk'aya mavuta y'Iwacu bariko barayakunda cane gose bariko barayagura gusa ikibazo urumva ni kubera ko bikenereye abatuzanira imitahe baruka baze dushikirane iyi ntambwe tugezeko sino ako kandi racari into kuho tugomba gushika kabisa rero kugira tuhashike niko turonka ahantu abanyamitahe baza bakazanamo imitahe muri no burimi cyanye tukaronka ugwaruka barundi bashaka bati cyangwa kwigirira investissement nari maze imisi mbona bagerageza kwigisha abarundi about investment bagire investissement babereka ko utinvestisa uba uri udafise kazoza keza rero twebwe ngaha na investissement iroroshe ibihumbi 6,000 umva rero nta murundi nta n'umuntu yize yafise imanije atagira akazi ari ngaho yobura ibihumbi 6,000 ugaca dusigura uwo mugambi rero uti gute uzana ibihumbi 6,000 kazana ngaha muri koperative Iwacu ubona umutahe umwe ushizemo ushaka uragura imitahe 2, 3, 4 hari n'abagura 1,000 kandi bandi bahezagire cyane cyane aba diaspora ayo mafaranga rero niyo duca dukoresha mu kurima hingura hemba abakozi wabonye ngayi ni company maze kuba iri kwabonye nga harimo n'abajene benshi cyane duhakaza abajene harimo n'abakuze muri secretary wacu
abonye ni umuntu akuze adaciye ubwenge cane urumva turi kumwe n'abantu bakuze hari igihe baduhanura ati ngaha tugire gutya gufata ingingo ati rero umutahe rero ivyo 600 iyo uzana ayo mahera niyo dukoresha mu kurima niyo dukoresha mu guhingura ubugopo turabugura dushira ku isoko inyungu yibereye aho umunywanyi nawe akazikunguka gute kuri ivyo 600 vyiwe muri ivyo 600 vyiwe urumva waba ari umutahe wiwe wozanye umutahe umwe yakazana 2 yakazana 3 tukadandaza tukunguka 500 tugiye kugira umupanga turaba toke washizemo umutahe umwe yoronkaye washizemo imitahe 2 yoronkaye washizemo imitahe 3 umva tukuyiza ku buryo no ku kwezi uwo munywanyi aronka amafaranga umva ntiturashikira rero aho tugira ku kwezi turacagira ku mwaka rero kandi umunywanyi rero nawe ngaha turafise microfinance ya kategori ya 4 bazita ngo ni amagroupement financier communautaire ni kuziganya no kugurana yemewe n'amategeko ni banki nkuru iradukontorora muzo dukora batinye rero umunywanyi umwe yazana bya 6 biza tumusaba aje no muri ico gisata cyo kuziganya no kugurana akaca aja araziganya make ya nyuma kuba minimum ni 4,000 ku munsi ku kwezi babi ivyo 4 yagiye araziganya aziganije amezi 3 arasaba ingurane amuha ingurane yunguka ibice 2 kwijana nukuri biramaze gufasha abantu benshi turamaze gufasha abantu benshi ndakubwira ntago ciriyemwo uwo mugambi numva kumeze neza cyane kandi numva kuryoshe ariko ikibazo benshi tukunze kugira amakoperative menshi yakunze guhomba arakunze gupfa gusanga uratanguye après 6 mois 3 mois 2 ans gusana birapfuye abenshi tukabihomberamwo bakoze nivyo nabwiye abantu ryari harakwiye kuzobaho ikigo citange kigire amatohoza kirondere ni kubera ko amakoperative menshi mu Burundi ahomba kino cambere je nemeza yuko education ubumenyi umwana w'umurundi ni buke cyane ni kuvuga turavuze ico twita experience cyo ni kimwe ikindi kintu kigize kabiri ni uburyarya turutse ku buzima umuntu ababayemo nk'uburana nk'ubu nka jewe twiyoganije turi abantu 50 bazana 100 baza kwizana nka 5 million muri 5 million rero aha iwujumbura no mu Burundi sinzi ruguru hagati nahonze kugira ngo uzokore ikintu c'imiliyoni 5 wunguke bibaho ayo mahera uwo mutahe ni muto cyane ariko nta mutahe hajya uba muto biciye bihurirana nuko jewe nazanye ico ciyumviro nkoze kuri 5 million ariho nkiva muri university bize umukobwa dukundana nkeneye kuji wabo bambone yuko ndi capable yo kuzomushira mu rugo kuzomushira mu rugo nako nkaca manza nkagenda nkatora muri ya ntuzeye ya microfinance ya miliyoni 5 nkaguramo ipantaro nziza nk'iyo ya cameraman igurwa 60 cyangwa 60 ubu zarasatuye wabibona hanyuma ukaca usanga kandi nciye mvuga ati oya iyi pantaro ntijanye n'aka gashati nkacumita ko n'ishati ya 60 nkaca nkubita ko simple nk'iyo yiwawe y'ijana 200 cyangwa 200 muri wa mutahe w'abandi biroroshe k'iyo koperative ihomba uzoza kugabura bakababwira ngo nta kintu twaronse ngo nimwongeremo umuntu yaca yiyumvira ingene yagurishije impene yiwe nukuri atanga 100 muri koperative ukaca uja kumubwira yuko bitunguza nturonke ivy'umubwira ntagutahura ico ni gice kigira kabiri ikindi gice gituma mu koperative ngaha mu Burundi ahomba ni kubera ko uwo mutahe rero ndawugarukeko hari n'igihe umuntu usanga afise bonne foi afise umutima wo gukora ukaza usanga agiye gupangamwo inzu agize ibi ikori ntumbaze ibiki muri 5 million
kubera ko abantu tutari innova uvuze tutari innova kuva dukora vya bindi nyene usanga ugiye gukora ivyo naka ariko arakora turarabirana turakubye kure umva nta innovation nta ma projet mashasha creativity ininke cyane nico gituma ndashimira page kenshi barakunda kenshi kwibanda abantu bazanye icyumviro gishasha kuko umuntu basazanye icyumviro gishasha uwo arashobora gupasa no mu nkatwe bo ngaha dusaba konkira bake cyane gose ariko nk'ubu uronse ngizo senga muhegera n'izo senke miri uja kudandaza umuceri cyangwa ibiharage ucihurirana n'umuntu amaze imyaka 10 arivyo adandaza yifitiye 500 million muri ivyo bintu uja kuderembeza uburiyoni butanu kandi inzu mwayikosa yangana n'abakiriya biwe bashobora kubakopesha biroroshe ko koperative ihomba cyane gose rero aho ni mu ncamake kubera umwanya ntube muremure nibaza yuko igituma amakoperative aho yakwiye kwigwa neza kikanakosorwa ariko izo mpamvu mvuze ni zimwe mu bituma abantu bahomba ikindi kintu naco nko mu nkatwe ngaha jewe turiyonderera abantu miliyoni umwari miliyoni niyo murondera haba muce cyo twugara ushaka ku itariki 15 z'ukwa gatatu bacererwa wowe kurankurikirana tariki 5 15 z'ukwa kane twita 15 z'ukwa uyu mwaka utarazana ivyo bitandatu n'ivyo bine vyo kuziganya nayo na bibiri ugura agatabo ari agatabo hajya baca bakwandikiramo uko wagiye uraziganya muri ico gihe wewe ntuzoburimo ana abantu miliyoni hari ababa babigura ntege hariho n'abandi usanga ari bazima arabakozi nk'ibintu by'iwacu hararonse aba diaspora benshi badushigikira uriya atanze $100 bavuga ati $100 ni make kuri we mugabo iyo agiye ashitse nga mu Burundi caziba 700,000 urumva rero mu gihe ngaha amakoperative yo nga mu Burundi gusa harimo abantu bo ngaha gusa kugira uzoronka umuntu atanga 700,000 yabari bake cyane y'abantu bakuze burya rero tuya dukoperative duto tuhomba kwera imisoro bagira abari mito kusanga rero iyigiye ihuriranye n'izindi ntambamye baranguye amashu munyabiraba baruyamanukanye cyuhurirana igitoro cyabuse ico gihe umuzigo uciyuma imisi 3 uca witerikare ishu naryo ritanguye kumera gutya urizanye ngaho bari kuguha amajana yamaze kugira iminkanyaro amajana 8 usanga baguhaye miliyoni bahombye umunota 3 ivyo rero kugira umurundi uzomusigurire ngo vyagenze gutya arubira ati watwivye kandi ivyo kuvya muri koperative bacaheba mugabo nk'ibiba birimo abo bantu banini bari abantu babiburaya bafite experience y'ubuzima kabisa iby'ubuzima barabizi baraciye ubwenge usanga umuntu atize wa muri etazi angana kwiyumvira n'umuntu agije university nga mu Burundi mu by'ubuzima abo rero muri ko murakorana naho ubugize gato yagucaye uzaba usanga in box arakubarira kirikare ati burya ibintu bikorwa gutya kandi akubwiye ukanga acha yirekera mugabo mukurikiranye bani no tarasuka kabisa rero uje imbere cyitwa rero nkatubwe ngaha je byo guhomba ndavyiteze narijya iyoro yacu inazimvye kabisa kandi rondegwa cyane gose iyo wacu nizohomba kandi aho tugeze tutahombye igihe nari nkigurana duhera ubu nukuri aho tugeze nukuri homba reka rero kuza uze dufatanye ngo Kibonobono yo ngo izohomba ntakirimo. Yes, murakoze cyane ko mure nk'uko aradukurikirana arabyumva neza yuko musanzwe mukora byinshi cyane na neza urumva yuko niyo microfinance irashobora gufasha na wundi asanzwe arima Ikibonobono. Nikibazo kumbure na nifuje no kubaza kera kubaza ukidusigura ikibonobono inkuru y'umwana isubira inyuma ati mbega Ikibonobono munagiteye abahejeje canke iyo umuntu acimbuye ninga kujya kwibiharage canke ibigori bimeze gute nikibigiti bigena gute? Oya igituma Ikibonobono tucita ayo mazina yose ngo ni byiri ngo ni zahabu ngo ni iki umva kiya kintu kuno kimeze ugiteye gitanguye kwama nta musi n'umubaho uzogenda ko ngubure kwivyamwa abo tugiye dutete tuzugoma tuboneka kimwe
kimwe cumye ikindi kiba ari kibisi kiba kigomba kuba ready ikindi kiba kikira amashurwe ikindi umva nuko kimeze tuvuga wamiramwo umusoroma nico gituma nk'igihugu ca Haiti leta ya Haiti yarashize hanze mu 2016 ko ikibonobono buri bwitwa cy'ikibonobono bwafashije cyane bazi ko biriya bihugu birimo abantu bakenye bafashije cyane gose kuduza mikoro y'abene gihugu rumva rero uko kuntu rero ntikiba gihejeje zumva kirashobora gusaza imyaka 5, 6, 7, 8 acu gisubiriza n'ubu twebwe tubaza yuko ihinguriro ry'ifumbire zo ryamaze kuboneka tuzosha tukirandura cyose n'imizi pakire mu ikamyo tukijana muri industrie tugiske n'ibibabi n'irya biti byose kubera gikozwe mu ifumbire. Ego murakoze cyane kumbure numva hari ibibazo byinshi cyane ariko kubera ko umwanya tujanye numva neza yuko iyi nzira yanzanye ngaha numva yuko nzokomanda yicamwe cyane nzokomanda yizamwe cyane ko numva yuko mufite imigambi myinshi cyane ariko nko mu ijambo rimwe niriye kumbure ijambo tekera umwene gihugu ataratahura neza uwo mugambi mwiza urashe kumbure umufasha na bya bindi umugenzi wacu nuvuga nyine icubari mukuru w'igice cy'u Burundi amatubari ati mu mfuko wose uronke ifaranga rijamwo n'umunwa uronke icufungura ati mbega nigiki umutumira wa mwene gihugu kugira ngo agire courage cyane yo gutera ico kibonobono no kuri mico kibonobono no kuza muri koperative yanyu. Izo je no mutera kw'intege niyoreka kuza muri koperative ngo arime ikibonobono bara benshi baragiranye umugambi ngo ni stevia ngo ni nka stevia ngo zoca bibuza bikabaca intege abandi ngo n'abandi bose ngo ivyo ngo aho ngo tuzobura isoko iki kibonobono ico je no babwira nibagifate nk'ikigazi ubwo urabona ikigazi warakirimye ubwawe urashobora kwikanyira amavuta mu isekuru n'amaboko ukayifungurira muhira ubwawe wenyene niki rero niko kimeze wowe nubwo wakirimye hanyuma ukabura iyo soko kanyamwa ayo mavuta vuba ngaho tuzotangura kwigisha abantu ngene bakanya ayo mavuta kanyamwa ayo mavuta hanyuma ejo ni waba bakanya ibido urya ibido urya muteranije Yenda bise umugenzi wanje ari muri Jamaica kunda kumfasha cyane twa Flora yenda mu telefone vraiment arambwira gishasha ufise naho yoba hegitari imwe ushobora kubaka etaje ngaha aye Bujumbura kurukuri hegitari imwe uremamwe ibirabona twebwe aya mavuta ya ku hegitari imwe tuhinguramo n'amavuta bakaguma bayagura nkuko bariko barayagura turashobora kuronkamo miliyoni 220 z'inyungu gusa mwakuyemo by'abakozi z'inyungu wakuyemo abakozi wadepasije ama TVA byose wakuyemo 200 miliyoni kandi apana basi dufata umwaka umwe wonyene ni menshi amafaranga ari menshi cyane ukuri ni menshi rero je nico mbwira abarundi nibafate iki gitego nka opportunity yindi nta wuzi cyatumye umuzungu yerera kizanye akagitera bwabo kacagenda atatubwiye akamaro kacu rero ndabibabwiye naho udoza nka muri koperative ikibonobono ni mu kirime kizobagirira akamaro nukuri naho jewe David ntazoba nkiha ko ndazi imigambi nkiyi mu Burundi uzanye umugambi ucuna ngo baye umwansi w'abantu benshi usanga wumva no kubaho mbengo benshi biba baradutelefona badutera ubwoba nukuri urumva rero nkaje ngaha ngenda nzitspo entre la vie et la mort ngabo abarundi naho je nazobona nkihana naho kibonobono oyo umuryango w'abarimyi kibonobono natanguje maze kurimwo abarundi barenga 1,500 ni murimi kibonobono nukuri zobagirira akamaro cyane gose utumashine turiho aho ngaho namba
sinzano bambwiye aho Rusya nko muri za Cameroon ho mu bihugu bazi akamaro za Nigeria hariya bemeza neza na neza yuko abari mu Kibonobono batunganiye ngasi utumashine duto mu nzu kiskera wenyene mbega Ikibonobono ugiteye nkuko watubare ko gushobora kumara nk'imyaka 6 ari giti nyene kirashobora kubona n'ibindi bitegwa umuntu akabandanya atera ibiharage ahubwo kirabikingira ntumbarire agatera ibiharage ibigori akabandanya atera kwa kone uzogaruke vy'Ikibonobono ni birebire cyane gose numva twomara n'umuzi wose ari muri nyinga yitwa Gatabaza niwe muguza mbuto wa mbere mu Burundi imirima yiwe irimo Ibibonobono yose hegitari 128 ibigori vyiwe hegitari 128 ntizishobora kuribwa n'agakoko na kamwe kubera Ikibonobono nukuri umvise umugambi Cedric ya matongo ya ruguru ari rero bajyana bose basaye matongo y'uwanyu agaragara ari sike kwa sike imuri yaduhe tuyarime yarimo mu Kibonobono ikitegwa n'injabuka amazi cyane gose kuri Google mu gifaransa cyitwa ricin mu cyongereza cyitwa castor ubaze price cyangwa prix de l'huile de ricin cyangwa de graines de ricin urabe ko uwo munsi nyine tutacwarukirimo nukuri ego nukuri yes kumbure je ndagushimire cyane twaze byinshi cyane numva yuko ivy'Ikibonobono ni byinshi harimo igitoro harimo byo kuvura abantu harimo byo kwisiga harimo ibintu byinshi cyane kumbure nk'umuntu akora kurikirana kino kiganiro numva neza yuko yagize byinshi cyane ahungukira je ndagushimire cyane amwe ndabashimiye kumbure nitwifuza kandi kwakoresha ikindi kiganiro muzuduha kanya nka kumwaduteye yiteke mwaduteye muzosure kuri diteye nangorane yego kumbure nk'ideni mugiye mutugira ko urumva neza yuko muzodutuma ko mutubaririza mashini zikora igitoro diva mu gitegwa Kibonobono biroroshe cyane tuko turakora n'abantu bamwe batabitahura gutanguza projet mu Burundi si ibintu byoroshe bisaba ibintu birebire ariko tuko turakora aho navuye natanguye ku telefone ndumwe wewe wenyene tomoya hari ryari aho ari mu kwezi kw'icenda umwaka w'2023 muri 2023 no natanguriye kuyumvira naheje ko ivyigwa byose kugifibuka kamuhamagara abantu kino kintu ndakivuga aho ugeze barabimeze gute ubu oye ico gihe aho ngeze ikinezera nuko imaze kuba ari moyenne entreprise saka company ubu kuri David ivyo gusaba ideni ntagisaba ideni je na deni nabona umuheranye ubu deni twasabye bwari ubwa mbere baraburisha David ndagushimire cyane ndagushimire kumbure tuzosubira mu kindi kiganiro namwe murakoze cyane igeze kumbure ndagushimire cyane wewe mukunzi w'isamirizi IREBE FM IREBE Media uko radukurikirana uri mu Burundi uri mu mahanga yes uri mu diaspora uri mu Burundi uri mu diaspora w'umunyamahanga nukuri ndagukengurukiye ariko urumva neza yuko akamo wakumvise ariko je ndizera neza yuko ino nkuru atari ubwa mbere muyumvise ariko icyo basaba nuko bitumire n'abandi na cyane cyane urumva neza yuko ari imari dusanzwe dufise nka mu gihugu ariko benshi bataramenya urumva neza yuko ari n'igitegwa wotera kikamara na bya bindi nyene dusanzwe dutera ngaha mu Burundi by'ibiharage by'ibigori bikagenda neza cyane kumbure ndagushimira wose uko dukurikirana uri mu Burundi mu mahanga ndakubayeratse rero tuzosubira naho gutaha bye bye